Bien, estamos ante una pintura francesa, lo que es la pintura francesa que hemos conocido hasta ahora, de Pierre Soubirat. No es un pintor que se haya reconocido. En Francia, es la época del barroco, es un barroco muy clasicista, presidido siempre por el rey Sol y siempre también con mucho gusto por los temas de cultura grecolatina. Desde el punto de vista técnico, compositivo, luz, color, estaríamos ante una pintura de signo barroco, con esos colores cálidos de las túnicas, esos movimientos, las nubes siempre tan típicas del barroco, los amorcillos y los paisajes que anuncian por esto un paisaje también romántico, con los claros oscuros que presiden siempre las escenas campestres. El campo se introduce en la pintura siempre para la búsqueda de un amor idealizado en muchos casos. La ciudad es un elemento más carnal, el campo quizás es un elemento más idealizado. Desde el punto de vista temático, nos está explicando la historia de la diosa cazadora, Diana, Artemisa griega, que voluntariamente, horrorizada por los dolores del parto que ella presenció en la ocasión, quiso ser virgen y quiso dedicarse pues, a actividades no asociadas a la reproducción ni al amor. Y se dedicó a la caza, en la Diana cazadora. En el encuentro, yendo de caza, encuentra a un señor que está recostado en el suelo. Es un pastor. Endimio, un pastor que yace desnudo, semidesnudo. Aquí hay un magnífico cuerpo que es un homenaje a la pintura clásica, como hemos visto en Botticelli y su Marte dormido, hay una cierta conexión. Y este pastor también quiso ser un anacoreta, quiso vivir solo, refugiado con sus pastores, con sus ovejas, con sus cabras. Y le pidió a Júpiter, a su abuelo, que pudiese gozar del sueño eterno. ¿De un poco desvivirse de los problemas de la vida cotidiana y quedarse en su arcadia idílica. Moraleja o lección ética que podemos extraer de esta pintura. Todo y que hay una voluntad femenina de no encuentro con carnal, todo y que hay una voluntad masculina de no encuentro con lo femenino, el amor les puede y Diana intenta besar a Endimio para que pueda despertar de su sueño eterno. El amor lo puede todo por encima.